Wel, gai gyflwyno gyntaf oll fel eisiau siarad o'r gwadd cyntaf Athro Densil Morgan. A mae e'n mynd i siarad am William Evans, Rhymni a'r Cyfaill Eglwysig. Nawr, un o ffeiriaid diwyd y cymoedd diwydiannol oedd William Evans, a fi'n ficer Rhymni am hanner canrif a mwy. Yn un o arweinwyr y Blaid Efengylaidd oedd i mewn i'r eglwys, nid yn unig roedd yn ffigwr pwysig yn ysgobaeth Llandaf, ond fe wnaeth gyfraniad mawr i ddefnyddiaeth trwy olygu y Cyfaill Eglwysig, un o gylchgronau mwyaf poblogaidd yr eglwys ar y pryd. Yn un o gyd olygyddion y ddwy gyfrol Gofal ein Gwynllan, mae Densil Morgan eisoes wedi cyfrannu'n helaeth at y gyfres hon o sgyrsiau. Yn frodor o Dreforys, Cwm Tawe, bu'n athro diwinyddiaeth ym Mhrifysgol Bangor, ac yna ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant Llanbedr Paul Steffan. Bellach mae'n athro emeritus yno, ac yn weinidog ar gylch eglwysi bedyddiedig Gogledd Teifi. Cyhoeddodd yn helaeth ar grefydd a diwinyddiaeth yn Cymru, a'i gyfrol ddiweddaraf yw Gras, Gobaith a Gogoniant, crefydd ac ysbrydolrwydd y gwaith Emrys a Bywan a gyhoeddwyd llynedd. Croeso mawr i Densil. Diolch yn fawr i ti, Hywel, am y geiriau caredig yna. Sir, you have the satisfaction of knowing that you are helping not a dying church, nor a decaying church, but a living, a reviving, a rising church. We have quiet days for our clergy and special missions for the people, and they are multiplying all around us throughout the length and breadth of the Principality. Panliniodd y parchedig William Evans Vicar Rhymni a geiriau hynny mewn gohebiaeth y swyddogion y Church Pastoral Aid Society yn 1887. Mi oedd yr adfywiad y mywyd ysbrydol yr Eglwys yng Nghymru a fi'n thema mor amlwg yn y gyfres hon o Gofal ein Gwynllan yn ei anterth. Bod peth anesmwythyd rhwng capel ac eglwys eisoes yn bod, mi oedd hyn cyn i'r frwydr ddatgysylltu a greodd y fath begynnu milain rhwng Cristnogion Cymru a'i gilydd ddechrau o ddifri. A phan oedd y Gymraeg wedi cyrraedd bron i filiwn o siaradwyr, mwy nag erioed o'r blaen yn hanes y genedl. Mi oedd y bwyd crefyddol a'r diwylliant poblogaidd fel ei gilydd yn ffynnu, a thrwy i bregethu dylanwadol i waith bugeiliol manwl, a'i lafur yn golygu y cyfaill eglwysig, cylchgrawn mwyaf defnyddiol yr Anglicaniaeth Gymreig ar y pryd, mi oedd Vicar Rhymni yng nghanol y bwrlwm hwn, ac amdano ef am y munudau nesaf y byddwn ni yn sôn. Ganed William Evans ym Mhlwyf Llangeler, Sir Gar yn 1823. Yn fab i amaethwr a'i wraig, a oedd yn eglwyswyr teyrngar a defosiynol. Rheithor Llangeler ar y pryd oedd Alfred Olifant, is-brifathro Coleg Dewi Sant, Llambed. A fyddai'n aros yn y plwyf yn ystod y gwyliau colegol, yn un peth mwyn gwella i Gymraeg. Vicar y plwyf oedd y parchedig John Griffiths, un o'r sawl John Griffith neu John Griffiths oedd yn offeiriad blaenllaw yn yr Eglwys yng Nghymru ar y pryd, a benodwyd wedyn yn Vicar Llandeilo Fawr. Mi fydd yr ddau yn gadael ei hôl yn drwm iawn ar y llanc, y naill o'r anffurfio i argyhoeddiadau ethroieithol, a'r llall fel esiampl o bregethwr hiawdl. Meddai y canon T. Jesse Jones yn ei goddiant iddo, yr oedd y rheithor yn ddiwynydd disglair ac enwog, ac yr oedd y vicar yn bregethwr efengylaidd o fedr a dylanwad anghyffredin, Ioan Aur Enau Cymru, y gelwydydd. Fe gafodd y bachgen o fraint o gael ei egwyddori yn iachus ac yn drwyadl yn athrowieithau ein cred gan y naill. Oddi wrth y llall yr enynwyd ynddo chwaith at bregethu, ac y dysgwyd ef i
Y modd trefnus, melys ac effeithiol oedd ganddo i dreithi gwirioneddau mawr iachawdwriaeth. Gweithaf yr esiamplau clerigol llachar hyn fel y meithwr y bwriadwyd ef, ac nid tan i fod yn 22 oed y penderfynodd hyfforddi ar gyfer yr offeriadaeth. Mwyn yn baratoi at fynd i Goleg Dewi Sant, fe dreuliodd gyfnod mewn ysgol ramadeg yn y Cei Newydd. A chymaint oedd ei lwyddiant yn ei arholiadau mynediad fel yr enillodd ysgoloriaeth gyflawn. A wedi hynny fe gafodd wobrau colegol mewn Hebraeg ac mewn diwinyddiaeth. Y byddai yn fyfyriwr diwyd a chydwybodol ar hyd ei oes. A gan nad oedd gan Coleg Dewi Sant, gan nad oedd Coleg Dewi Sant yn cynnig graddau baglor ar y pryd fel lisensiaid y graddiodd Ifans. Fe'i ordeiniwyd yn ddeacon gan Conop Thirlwell esgob Tyddewi yn 1848, ymhen y flwyddyn yn offeiriad. Bu'n gurad yn Eglwys Fair Aberteifi am 2 flynedd cyn mynd i esgobau Llandaf yn 1851, yn gurad mewn gofal ar blwydd helaeth gellu gair. Plwyf eang ar ddyn ymddiwydiannu oedd gellu gair, a'i incwm yn 600 y flwyddyn, swm anrhydeddus bryd hynny. Y rheithor oedd Thomas Stacey, gŵr gradd o Goleg Esu Rhydychen, oedd yn byw yng Nghaerdydd tra'n gwasanaethu plwyf ffasiynol Sant Ioan. Yn frawd yng nghyfraith i glerc yn Adon Caerdydd a chlerc y dre, mi oedd ymhlith dewis ddynion ail farcwys Bute ac yn gaplan i Iarll Dunraven. Fe gyflogodd 2 gurad, y naill i ofalu am gellu gair ei hun a'r llall i ofalu am y Caplanwes yn y brythdir rhwng Nant Bargoed Rhymni a'r Afon, a'i talu yn 150 o bunnoedd rhyngddynt. Cofiwch, oedd e'n ennill 600 o'r plwyf yn barod. Does dim rhyfedd i'r canon Jesse Jones a fi yntau yn rheithor gellu gair yn niwedd y ganrif ddweud, yr oedd byd da helaethwych beunydd ar Mr Stacey. Erbyn i William Evans gyrraedd y plwyf, mi oedd esgob newydd yn Llandaf, neb llai nag Alfred Olifant, cyn isbrifathro Coleg Dewi Sant, a'r gŵr a fi yn rheithor Llangeler pan oedd y curad newydd yn Llanc. Fe gafodd yr esgob newydd gan Stacey dalu i geradiaid o'r diwedd yn deilwng, yn achos Ifans 120 o bunnoedd y flwyddyn, ynghyd â'r defnydd o'r rheithordy a'i ardd. Fe gyrhaeddodd gyda'r hwyr ar ôl taith flinderus hir. Gan fod y rheithordy yn wag, aeth i'r dafarn leol am ymborth, a chwrdd yno, a dwi'n dyfynu nawr, a dyn tal, cyhyrog ac esgyrnog, yn eistedd yn y parlwr, ynghyd â drill ar ei bwys, a 2 gi wrth droed y fainc lle yr eisteddau. Y cyntau'n wisgo siaced felfed goch tywyll, fe dybiodd y pererin newynog taw gamekeeper, rhyw fonheddwr ydoedd. Wel, heb angen gair i'w gilydd, fe aeth yr heliwr allan, a phan gyrhaeddodd y curad newydd yr rheithordy ar ôl gorffen i fwyd, pwy agorodd y drws iddo fe, ond gŵr y got felfed. Curad y plwyf oedd hwnnw, ac nid herw geidwad neb, medd y cofianydd. A dyna ddrych o'r newid oedd ar droed yn yr eglwys yng Nghymru ar y pryd. Yr oedd yr hen gyfundrefn gysurus, ddioglyd ac anysbrydol yn ildio i genhedlaeth o glerigwyr ymroddgar a chyfrifol oedd yn cymeryd i dylid swyddau bugeiliol a chenhadol o ddifri. Yng ngeiriau y cofianydd, aeth yr hen gurad ymaith ac aeth yr hen drefn gyda gef yn ei wrthol. Fe ddaeth yn newydd i mewn, mal marchog parod i waith. A dyna yn union a fi. Bach oedd y cynulleidfaoedd etifeddodd,
Yn ôl ystadegau cyfrifiad crefyddol 1851, 27 oedd cyfartaledd mynychwyr oedfa y bore, a honno yn Gymraeg, a dim ond 9 ar gyfer oedfa y prynhawn. Trwy ei ymweliadau cyson a chartrefu'r plwyf, fe gynyddodd y rhif yn sylweddol ym Mhen Dim, ac fe gychwynodd wasanaeth chwyrol, bod rhaid i'r bobl ddod â'u cynhwyllau eu hunain. Mi oedd adeilad Eglwys Catwg Sant yn hen ac yn ddigysur. Prin oedd ei seddi ar Rhymni yn anesmwyth. Ychydig o hen feinciau sigledig yng ngeiriau y cofiant. Yn cynyddol fwy poblogaidd gyda'i bobl, mi oedd ei sêl ddim wrth fodd y wardeiniaid. Ac iddo fe cael ei wrthwynebu ganddyn nhw, fe wyddai fod yr esgob o'i blaid. Fe ddaliodd ei dir, ac maes o law fe gafwyd diwygiad trwyadl. Cafwyd gwasanaethau hwyrol yn gellu gair, medd y cofianydd, a daeth iddynt gynulleidfaoedd lluosog. Cafwyd seddau newyddion hefyd, a thalwyd amdanynt ac am y cynhwyllau yn foddol, heb feichio'r plwyf a threth, na blino'r wardeiniaid i'w gosod a'i chrynhoi. Adferwyd y bywyd ysbrydol yn yr eglwys. Croesawyd ef ar bob aelwyd, edrychai pawb arno fel cyfaill llesfawr a dymunol. Gŵr di-briod oedd y curad, ac yn boblogaidd, doedd ganddo fe ddim cyfeillion agos ymhlith i braidd. Cadw ei hunan at ei hunan a wnau yn y coleg, ac bellach yn ddigael llwyddiannus, tueddu i droi at ei lyfrau a wnau am gysur ac am gwmniaeth. Mi oedd plwyf gellu gair yn ffinio a phlwyf Rhymni, a'r gydiad rhwng siroedd Brycheiniog, Morgannwg a Mynwy. Ac fe wyddai Evans fod Lodwig Edwards, y ficer yno, 1843, nid yn unig wedi cael llwyddiant anarferol gyda'i weinidogaeth, ond yn cynnal bob nos lun gyfarfod cymunwyr, math ar seiat brofiad yn y dull Methodistaeth, yn cael ei redeg ar hyd llenellau eglwysig. Such is the zeal and good sense of that excellent man, Lodwig Edwards, meddai Edward Copleston, rhagflaenydd Olifant fel esgob Llandaf. He has already 200 communicants in his church, a hynny flwyddyn yn unig ar ôl iddo fe cael ei sefydlu yno. Fe ddechreuodd Evans fynychu y cyfarfodydd cymunwyr yn rheolaeth, ac yn ogystal â chael budd o'r gymdeithas, fe gafodd feithrin i ddoniau cyhoeddus yno, hynny yw draw yn Rhymni. Byrlymau i brofiadau a'i weddiau fel ffrwd risialaidd o ddyfnderau pur ei gionau i fydolaeth. Y cofianydd sydd yn dweud hynny yn flodeuog braidd ac yn rhamantaeth, ond i eiriau oedd Rhymni. Mi oedd cael profi y bwrlwm efengylaidd mewn plwyf poblog a diwydiannol yn gryn ysbrydiaeth iddo, ac mi oedd cwmniaeth y seiat yn help i leddfu ar ei unigrwydd. 2 blynedd oedd hyd ei hyrosiad yng Ngelli Gaer, ac dirfa'r siom i'w braidd ac i'r esgob Olifant, yn 1854 fe anelodd yn ôl am ddyfed i gyradiaeth ymhlwyf Troed yr Aur Ceredigion, ychydig i ffwrdd oddi wrth Gastell Newydd Emlyn. Erbyn hynny mi oedd e'n 31 oed. Prin y gwir neb am y manylion, ond mynd yno i briodi a wnaeth William Evans, ac yn ôl y cofiant, ci iawn oeddynt i'w gilydd, ac ni wawriodd buchedd briodasol erioed yn fwy hapus a gobeithlawn nag eiddo y briodas honno. Yn fuan wedyn fe ddaeth tro ar fyd. Draw yn Rhymni y bu farw Lodwig Edwards yn ŵr cymharol ifanc, a mi oedd galw am rywun i gymeryd i le. Byddai gofyn i hwnnw fod yn ddyn egniol, efengylaidd i ysbryd mewn cydymdeimlad ar gwaith a wnaed yno eisoes,
gan adeiladu ar lwyddiannau ei ragflaenydd. Un o hynodion plwyf Rhymni oedd bod y cwmni haearn lleol mewn cydymdeimlad ar eglwys. Nhw oedd wedi noddi'r gwaith eglwysig, wedi talu am adeiladu eglwys Dewi Sant yn 1843, ac wedi rhannol dalu am gyflogi yr offeiriad. Gallai hyn fod wedi rhoi mantais anheg i'r perchnogion, ond mae'n debyg fod eu cymhellion yn ddigon anrhydeddus. Y farn gyffredin yw bod ganddyn nhw ofal diffiant dros eu gweithwyr eu teuluoedd. Aeth y perchnogion at y gynulleidfa a gofyn iddynt gynnig 3 enw, y dybiant y byddai yn olynydd addas i'w cyn-ficer, mwyn i rhoi ger bron yr esgob. Dyw ddim yn syndod deall fod enw curad troed yr aur yn ei plith. Dyna beth mae Jesse Jones yn dweud yn y cofiant. Yr oedd y 3 a enwyd oll yn ddynion rhagorol. Eithir yngolwg yr esgob yr oedd William Evans yn uwch o'i ysgwyddau i fyny na'r 2 arall. Felly y daeth ein gwron heb unrhyw apel na gofyniad ar ei rannu hun yn ficer Rhymni yn y flwyddyn 1856. O hynny ymlaen hyd i farw yn 1910 fel William Evans Rhymni y byddai'n cael ei adnabod gan bawb. Etifeddodd Evans blwyf ffyniannus, odyd y mwyaf ffyniannus yn holl esgobaeth Llandaf. Yn un peth mi oedd yn blwyf newydd, wedi ei sefydlu trwy ddeddf seneddol yn 1839, a chyn i'r capeli ymneilltuol cael cyfle i ymwreiddio yno. Mi oedd yr eglwys ei hun yng nghanol y dref, ac nid mewn man neilltuedig ymhell o'r boblogaeth. Rhan o blwyf eang bedwelltu gynt oedd Rhymni, a'i heglwys ganoloesol filltiroedd lawer i ffwrdd ac ar ben mynydd. Mi oedd anian y weinidogaeth yn un y gallai gweithwyr eu teuluoedd ei gwerthfawrogi. Pregethu gwresog efengylaidd fel yn y capeli, ysgolion Sul, seiat a chyfarfodydd gweddi a fyddai'n rhoi cyfle i leigwyr ymarfer eu doniau. A mi oedd yr rhan fwyaf yn digwydd trwy gyfrwng y Gymraeg. Yn ôl ystegau cyfrifiad 1851, mi oedd gymaint a 700 yn mynychu yr ysgol Sul, a honno yn cynnwys oedolion yn ogystal â phlant. Yn werthfawrogol o nawdd a chefnogaeth y cwmni haearn, mi oedd y ficer newydd yn fyw iawn i'r perygl y gallai gael ei ystyried yn was cyflog i'r cwmni yn hytrach nac yn was i'r arglwydd. Mwyn sicrhau pellter trosiadol a llythrenol rhyngddo ef a'r cyflogwyr, fe gafodd ganiatad yr esgob Olifant i fyw y tu allan i'r plwyf, a gwnaeth ef a'i wraig i cartref mewn lluest o'r enw Nant Llesg, llecyn gwledig tua milltir o'r dre dros yr afon ym mhlwyf Gelli Gaer. Beth bynnag am ei dedwyddwch cychwynnol fe ddaeth tristwch i'w goddiweddyd yn 1860, pan y bu farw i 2 blentyn, 2 fachgen, un yn 5 mlwydd oed a'r llall ond yn fabi. Fe ddaeth mab a merch arall yn fuan. Ond erbyn i'r ferch Sara gyrraedd i 5 mlwydd oed yn 1866, y bu hithau farw, dirfawr ofid, yn arbennig i'r fam. Yn ei thrallod, fe throes hi at y botel. Pena bai hynny yn ddigon o brofedigaeth, ymhen misoedd fe lofruddiwyd Martha, morwyn Nant Llesg, ac i'r un y tybiwyd o gyflawni drosedd ymddangos ymrawdlys Aberhonddu, doedd dim digon o dystiolaeth i'w ddyfarnu yn euog. Bellach, gyda'r wybodaeth am alcoholiaeth i'w wraig yn hysbys i bawb, bu rhaid i Evans gymeryd rhai misoedd i ffwrdd. Ac yna, yn 1868, y bu farw i'w wraig. Mi oedd hi yn 39 mlwydd oed. Cydymdeimlad yn hytrach na cherydd a gafodd y ficer gan y gymdogaeth.
Yn ŵr gweddw, a llanc ifanc i'w fagu ar ei ben ei hun. Mwyn dianc o'i ofidiau, fe ymroes i'w weinidogaeth yn fwy selog nac erioed. Ac yn ôl Jesse Jones, pregethau Mr Evans bryd hynny gydag eneiniad nefolaeth. Llanwyd y cynteddau, lluosogodd y cymunwyr, ac fe ddaeth ysgolion Sul Eglwys Rhymni yn ogoniant iddi. O'i cymharu yr ymneilltuwyr, prin ac ysbeidiol oedd ymdrechion yr eglwyswyr ym maes y cylchgronau. Fe ddaeth y gwyliedydd cylchgrawn yr hen offeiriad Llengar i ben yn 1839. Fe ddechreuodd Brutus ar ei genhadaeth gylchgronol gyda'r hael yn 1835. Fe barodd yr eglwysydd rhwng 1847 ac 1864, ac y byddai baner y groes cylchgrawn Cymraeg Mudiad Rhydychen yn para rhwng 1854 ac 1858. Ond yn 1862, ymddangosodd o wasg sbyrel yng Nghaerfyrddin brifyn cyntaf fusolin Anglicanaidd newydd, sef y Cyfaill Eglwysig. Yn ôl T. Jesse Jones ac eraill sydd wedi ei ddilyn, David Hywel Llawdden a'i sefydlodd, nad oes sôn am hynny yn y cylchgrawn ei hun. Golygyddion y rhifynnau cyntaf oedd John Morgan, Curad Aberafan, ac ymhen blynyddoedd Arch-dde ac Bangor, ac Ifan Jones, Ieuan Gwenog, Vicer Llanfihangel ar Arth. O Ionawr 1863 hyd Rhagfyr 1864, Ieuan Gwenog ynghyd â William Evans a'i golygodd. Yna trwy gydol 1865 a 66, Evans ar y cyd a Benjamin Williams Gwynionydd oedd y golygyddion, ac am y chwarter canrif nesaf hyd 1893, Vicer Rhymni a'i golygodd ar ei ben ei hun. Yn wahanol i Brutus, nid dychan a gwawd oedd fforte William Evans. Yn eglwyswr digyfaddawd, ni fynnai ladd ar yr ymneilltuwyr, ond yn hytrach bwysleisio rhagoriaeth fel y gwelai ef bethau yr eglwys wladol, gyda'i ffurf wasanaeth trefnus i hyddoli gweddus, i chyswllt ar wladwriaeth a'i gofal am bawb ac nid dim ond am ei aelodau ei hun. Mae'n dweud hyn yn Rhagfyr 1869, y mae cenfigen ymneilltuaeth yn sicr o ladd y tipyn crefydd sydd wedi aros yn ein mynwes ei hun. Mae pob peth yn galw ar bob eglwyswr fod yn effro, yn ffyddlawn ac yn egniol, gan lynu yn ddiysgog wrth hen eglwys apostolig ein gwlad. Nid yn talu drwg am ddrwg, na sen am sen, eithir yn hytrach yn gweddio, yn bendithio ac yn caru. Nid bardd na hanesydd oedd golygydd y cyfaill, ac yn wahanol i'r hen offeiriad Llengar, yr hen bersoniaid Llengar, nid ymddengys fod ganddo fe fawr ddiddordeb mewn hynafieithau. Bod ysgrifau o natur hanesyddol yn ymddangos o bryd i'w gilydd a bod cerddi, emynau a barddoniaeth yn cael eu cynnwys yn y cylchgrawn, mi oedd ymhell o fod yn gyhoeddiad eisteddfodol. Yn hytrach, cylchgrawn ymarferol ydoedd wedi ei anelu at feithrin crefydd ar bywyd ysbrydol, ac at oleio eglwyswyr yn hanfodion ei ffydd. Un peth canolog ynddo oedd deunydd ar gyfer yr ysgolion Sul, storiau plant, gwersi ar y catechism, a phan ddaeth y solfa i fri tonau cerddorol yn ogystal. Sefydliad pwysig yw yr ysgol Sul, planhigfa yr eglwys ydyw, meddai. Pa le bynnag y mae ysgol Sul ewyrchus, mae yno gynulleidfa luosog, ac nid hynny yn unig. A mae hefyd well ganddo, mae yna hefyd well gwrando, gwell canu a gwell ateb yn yr holl wasanaeth dwyfol. Fel y mae tuedd yr oes i droi y Beibl o'r neilltu yn yr ysgolion
yn yr ysgol ddyddiol, a mae galwad arnom i ddyblu ein dywydrwydd yn yr ysgol Sul. Penderfyned pob eglwyswr i wneithir i orau dros yr ysgol Sul. Yn ei blwyf ei hun, yr un peth na fynnau i esgyluso oedd gwaith yr ysgolion Sul, a cheir adroddiadau mynych yn y cyfaill sydd yn sôn am yr hyn a fyddai'n digwydd yno. Meddai David Jones i olynydd yn y gader olygyddol yn 1894, nid oes yng Nghymru ysgolion Sul mwy llewyrchus nac ysgolion Sul yr eglwys yn Rhymni. A rhan o genhadaeth y cylchgrawn oedd hybu yr un math o weithgaredd ym mhobman arall. Wrth anerch cynhadledd esgobeithol Llandaf yn yr un flwyddyn, 1894, meddai rheithor Tredegar, "There is no one who has done more for the church press than he. He has done it quietly and ostentatiously, but very effectively. The Cyfaill is a little magazine which is quite a thing in teaching for the ordinary Welsh reader. Then again, it gives instruction on various general matters as well as church questions. And at the close of the Cyfaill each month is an epitome of church work, not only in Wales, but in the English dioceses also." Cylchgrawn diamhongar, syml a phoblogaidd oedd y Cyfaill Eglwysig. Yn cyrraedd pob cwr o'r wlad, a thrwyddo fe ddaeth enw William Evans yn hysbys i eglwyswyr Cymru ben Baladr. Ac yntau erbyn hyn yn hysbys trwy'r wlad, fe gair cyfle i bregethu ar led, yn yr esgobaethau eraill yn ogystal ac yn ei esgobaeth ei hun. Yn aml iawn wrth agor eglwysi newydd, ef oedd y pregethwr gwadd. Mi oedd y ffaith fod cymaint ohonynt yn cael ei hagor yn brawf o gynnydd yr eglwys yng Nghymru ar y pryd. Y sawl sydd yn cofio hanner can mlynedd yn ôl, meddai, yn 1887, braidd y gallent gredu fod y fath adfywiad, diwygiad a chynnydd wedi cymeryd lle yn eglwys y tir, hen eglwys y Tadau. Trymed y curos sydd wedi bod ac yn parhau arni, y mae yn greiddio i weired ac yn dwy'n ffrwyth i fyny ac yn lledu i cheinciau ar bob llaw. Fe dyfodd Evans yn ddyn o bwys yn yr esgobaeth, yn ddeon glad ac yno o 1878 ymlaen yn ganon mygedol yn y Gadeirlan. Mi oedd y cwlwm rhyngddo ar esgob Olifant yn dyn. Fe gadwodd lun o'r esgob ar fyd i stydu ar hyd i yrfa. Fe hytholwyd i gynrychioli i gyd glerigwyr yng Nghonfecosiwn Caergaint ac ai i Lundain ar gyfer y cyfarfodydd bob blwyddyn. Ond ni wadodd fyth mo'i Gymreictod na cholli i werinrwydd. I am a Welshman, meddai. A thorough Welshman. A Welshman of the Welsh. I love its people and I love its language. I speak to my fellow countrymen every day, and I preach to them every week in their dear old mother tongue, the most melodious tongue on the face of the earth. Sut dath y geiriau hynny lawr yn Llundain, dydw i ddim yn gwybod, ond ware teg iddo fe am ei ddweud. Adref ymlith i bobl yr oedd ar ei fwyaf hapus. Mi fydd y gwaith y diwrnod yn dechrau tua 9:00 y bore pan y byddai'n codi. Y deryn yn nos y doeth. Yn darllen yn ei stydu tan tua 2 ac yna yn oswylio. Mi ddeiau Margaret y forwyn i mewn tua chanol y bore ac yntau erbyn hynny wedi cynnal i ddefosiwn ac yn ymbaratoi at weddill y dydd. Cerddai i mewn i'r dre yn feunyddiol ar hyd y llwybr a thros yr afon, ac yna ymweld â'r cleifion a'r anghennus. Mi fyddai'n dychwelyd i Nant Llesg erbyn canol y prynhawn ar gyfer y ginio y byddai Margaret wedi pharatoi, ac ar ôl ymlacio am awr, nôl eto ar gyfer cyfarfodydd yr hwyr. Cyfarfod y cymunwyr ar nos Lun, ac yna y cyfarfod gweddi, yr ysgol gân, y Band of Hope, a'r cyfarfod dirwest
ar astudiaeth feiblaidd ar gyfer y bobl ifanc. Nos Wener a nos Sadwrn oedd ei unig nosweithiau rhydd. Mi fyddai'n paratoi yn fanwl yn arbennig at y pwlpit. Y pwlpit, hwyrach, yw ei orsedd, meddai David Jones i olynydd fel y golygydd. A dau begwn i bregethau ydynt bechod dyn a gras diw, dyfnder y cwymp ac uchder y codiad. Ni fi yn euog erioed o ddibrisio y sacramentau, meddai Jesse Jones wedyn. Eithir ystyriau fod pregethu yn un o ddyletswyddau pwysicaf yr offeriadaeth. Dyna wahaniaeth yn y fan yna, wrth gwrs, o ran pwyslais rhwng y ffiradon efengylaidd a'r ffiradon, nid dim ond yr hen rai uchel eglwysig, ond ffiradon mudiad Rhydychen. Pregethu fyddai canolbwynt gwyl fawr y cynheia. Mi fydda hon yn para ddeuddydd ar ddechrau tymor yr Hydref ac yn denu cynulleidfaoedd lluosog. Hoelion wyth yr eglwys yng Nghymru y fyddai'n gwasanaethu. Yn ei plith David Parry Llywel, y Gloch Arian, y Dr John Griffiths Llandeilo, George Griffiths Machynlleth, a'r ffefryn gan bawb oedd Llawdden. A byddwn ni'n clywed mwy am Llawdden yn nes ymlaen gan Siôn. Pan fyddai cyfarfodydd pregethu yr ymneilltuwyr yn denu y tyrfaoedd, nid oedd yr eglwys yng Nghymru yn Rhymni beth bynnag ymhell ar ei ôl. Ond eto, gwaith beunyddiol y plwyf oedd bwysicaf yn ei olwg. A mae ôl pregethu, gofal a gweddiau y bugail ffyddlon, meddai David Jones, ar bob cangen o'r gwaith mawr yn y plwyf. Dwi'n edrych ar y cloc a dwi yn dirwyn i ben. Ddiwedd 1893 fe drawyd William Evans ag ergyd o'r Parlis, ac o hynny ymlaen fe wanhaodd iechyd yn ddirfawr. Fe fu rhaid iddo fe roi'r gorau i olygu'r cyfaill. Fe ddaeth gwyl bregethu y cynheuaf i ben, a gyda hynny y rhan fwyaf o'i ddyletswyddau cyhoeddus. Bellach y curad a sgwyddodd y cyfrifoldebau oddi mewn i'r plwyf, ac aeth i ddibynnu fwy ar gyfeillgarwch i gymydog y parchedig T. Jesse Jones, erbyn hynny ficer gellu gair. Magret y forwyn a ofalodd amdano yn ei lesgedd olaf, a bu farw yn 76 oed ar y 9 o fis Awst 1900, wedi bod yn ficer Rhymni am 40 o flynyddoedd, 24 o flynyddoedd. Ni ddringodd yn uwch na hynny yng nghyfundrefn yr eglwys yng Nghymru, ac yn ôl pob ymddangosiad ni fynnai wneud y chwaith. Yn ei deyrnged iddo fe yn y cyfaill eglwysig, meddai y golygydd David Jones, collodd y cyfaill un o'i gyfeillion pennaf. Collodd yr eglwys un o'i bugeiliaid mwyaf diwyd, un o'i ffrygethwyr mwyaf gyfeilgar, ac un o'i meibion mwyaf cywir galon. Gorffwys bellach w'r diw. Un pwrpas cyfres gofal ein Gwynllan yw sicrhau nad yw cyfraniad gloiw gwroniaid o'r fath ddim yn mynd yn angof yn llwyr. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Diolch yn fawr, Densil. Diolch yn fawr iawn wir. Mae hwnna'n codi sawl cwestiwn yn siwr yn y meddyliau ni. Os gai yn sydyn jyst gofyn, a gafodd William Evans i ystyried o gwbl i'w benodi'n esgob pan oedd hwnna'n fater o bwys gan Gladstone a phenodiad Joshua Hughes yn 1870. Mae rhyfedd gen i o glywed rhywfaint o'i hanes a'i yrfa bod enw William Evans yn cofi o leia ddim yn codi wrth i Gladstone fydd rownd y wlad bron yn chwilio am berson addas i'w benodi'n esgob. Pam nid William Evans felly? Oherwydd yn un peth i'w wraig. Oedd e'n colli wraig ac oedd e'n hysbys i bod hi wedi bod yn alcoholic.
y reswm Joshua Hughes, mi oedd Joshua Hughes wedi priodi mewn i'r bendifigaeth. Ac oni bai bod Joshua Hughes wedi priodi yn gall, dwi'n ame a fydde Joshua Hughes, oherwydd mi oedd Hughes ac Evans yn debyg iawn i'w gilydd yn ffiradon gwerinol. Ond mi fydde gofyn i esgob ymwneud ar buddigions yn dyfe a gwerinwr oedd William Evans. Gafodd ei wneud yn ganon, ond dim mwy na hynny. Iawn, ie. A penodiad hwnnw ni'n 8-7 yn allweddol y Cymro cyntaf i benodi i'r fainc. Ers tynnu astedd yn hynnes an. Bydde William Evans wedi bod yn esgob da iawn. Mae'n siŵr y bydde fe, mae'n siŵr y bydde fe. Iawn, os gan rhywun arall gwestiwn? Os ga i ofyn un cwestiwn, Owen, pwy ddilynodd William Evans yn Rhymni wedyn? Achos oedd yna duedd yn doedd erbyn y cyfnod ni i y ffeiriad Efengylaeth cael ei ddisodli gan y ffeiriad uchel Eglwysig felly neu'r... Ie. Digwyddodd hynny ddim yn Rhymni. Dyn Efengylaeth oedd wedi ei ddilyn, dyn o'r enw Daniel Fisher. Doedd Daniel Fisher ddim cystal dyn da William Evans o gwbl, ond o ran ei athrawiaeth mi oedd yn yr olyniaeth, oherwydd nid y cyfrifiad, yn y llyfrau mawr a baratowyd ar gyfer y datgysylltu, mae yna adroddiad manwl yn y fan yno o blwydd Rhymni ger bron yr awdurdodau, a mae'n debyg bod y bwrlwm wedi para ymlaen, a mae Daniel Fisher yn canmol i olynydd, ond does dim fawr o sôn am Daniel Fisher ar ôl hynny. Ond o leia fe barhaodd y traddodiad Efengylaidd yn y plwyf. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr iawn. Unrhyw gwestiwn cyflym iawn gan neb? Os na, fe gewn ni egwyl fer a cael gychwyn am ryw 10 munud i 11. Pa wedi ymgynnull nawr? A chyfle i gyflwyno nawr ein hael siaradwr, sef y Dr. Siôn Aled Owen. Bydd yn siarad am Llawdden, Bardd, Deon a Phroffwyd, sef David Hywel. A cyfraniad felly, Llawdden, David Hywel, ei gyfraniad i fywyd Cymraeg yr Eglwys, yn arbennig yn ysgobaeth Tysewi. Gellu dweud amdano fe i fod o flaen i amser mewn sawl ystyr, gan gynnwys yn ei sylwadau proffwydol ynghylch diwygiad crefyddol 1904-15, gan i edrych ymlaen at hynny felly gan Siôn Aled yn fuan. Fe ganed Siôn Aled ym Mangor a craddio mewn Cymraeg a diwnyddiaeth a dwyieithrwydd gyda doethuriaethau mewn diwnyddiaeth ac mewn addysg ddwyieithog. Fi'n byw ac yn gweithio yn Cymru, yn Lloegr, yn yr Alban ac Australia, ac ar hyn o bryd mae'n diwtor mewn diwnyddiaeth Gymreig yn Athro Padarn Sant, Llandaf. Mae Siôn wrth gwrs yn barddoni yn Gymraeg a Saesneg a dros dro weithiau yn Llawdden, mae'n debyg. Ac wedi ennill coron yr Eisteddfod Genedlaethol ym Maldwyn a Cyffinia yn 1981. Bu'n cyfrannu hefyd cerddi ar bynciau'r dydd a'r weblyfr a chyhoeddodd i gyfrol ddiweddaraf rhwng pla a phla, Between Plagues, ar y cyd, ar arlunydd Iwan Bala yn 2021. Fe sefydlwyd yn ganon Bryfardd yng Nghydeirlan Bangor yn 2023 ac yn 2008 enillodd drws Mastermind Cymru. Wel, dyn ni edrych ymlaen yn fawr at anerchiad gan Siôn Aled. Diolch yn fawr. Iawn,
pawb yn gweld ac yn clywed hyn gobeithio. Ie. Wel, diolch am yr cyflwyniad yna, o leia, mae'n dangos bod dwi wedi crwydro dipyn mewn sawl ffordd ar hyd fy oes, felly. Felly, dyma rannu rwyfaint. Dwi'n meddwl bod gen i gymaint o fanylion i'w rhannu ac ac gan Densil am William Evans, ond am yr hyn sydd wedi fy nharo fi yn bwysig am David Howell, oedd ar enw barddol Llawdden, y ddawn ni nôl at hynny yn nes ymlaen. Ac sut eisi i sylwi ar y Deon David Howell oedd pan o'n i'n wneud ymchwil ar ddiwygiad 1954-56 ac am y ffordd ddath o gael i ystyried yn rhyw fath o broffwyd y diwygiad, ac eto ddawn ni nôl i hynny yn ddiweddarach. Felly, crynodeb o'r hyn fydd gen i rannu y bore yma, bywgraffiad, i nodweddion o fel Cristion, fel gweinidog, cwestiwn yna, Phroffwyd, y diwygiad, ac ar y diwedd rwyfaint o'r oblygiadau ar gyfer heddiw o'i weinidogaeth o, a gobeithio fedra ni siarad am Rhymni ar un modd gyda gweinidogaeth William Evans yn y sgwrs ar y diwedd. Felly, i fywyd, wedi enni yn Llangan, Bro Morgannwg, ac mae'n bwysig cofio, wrth gwrs, bod y Bro Morgannwg y bryd hynny, bod y Gymraeg yn eitha cry yno. Bro Morgannwg yn un o'r llefydd diddorol na, lle mae 'na lanw a thrai wedi bod yn hanes y Gymraeg ar hyd canrifoedd, un o'r llefydd a feddiannwyd gan y Normaniaid yn gynnar iawn ar ôl y goncwest, felly, ond lle llifodd y Gymraeg yn ôl ac wedyn cilio eto, ond erbyn canol y bedwaredd ganrif ar 15 roedd y Gymraeg yn fyw yno. Nath ei fam farw yn ifanc, ac oedd o'i fagu lawer o'i febyd gan ei nain oedd yn eglwyswraig. Ei deulu uniongyrchol yn Fethodistiaid Calfinaidd erbyn hynny, ond mi ddaeth dylanwad yr eglwys arno drwy ei famgu neu ei nain. Ac yna symud i Fryn Cwtyn, fferm ger Pen Coed, ac o'n i'n ymchwilio i beth sydd wedi digwydd i Fryn Cwtyn, ac mae'n debyg bod hi dan stad o dai erbyn hyn, yn agos at yr M4 wrth i chi adael Pen Coed yna. Pen Coed yn gyffordd oddi ar yr M4 ac yn orsaf reilffordd erbyn hyn, felly, ac yn yn ddormitary, felly, i
Gaerdydd. Ond yn fanno, fe oedd o'n ffermio gyda'i dad, John Howell, ac yn unol a llawer o teulu, John Howell yn flaenor gyda'r Methodistiaid Calfinaidd. Ac y banc oed, daeth o i gysylltiad ar un fyddai'n dod i'n wraig iddo, sef Anne Powell, ac mae'r hanes yna'n mynd i ddod yn bwynt pwysig yn ei fywyd y nes ymlaen. Ac yna daeth i sylw John Griffiths, oedd yn rheithor Eglwys Fair y Mynydd, eto ym Mro Morgannwg, ac fe fynychodd o yr Eagle School. Ac nes i dipyn ymchwil i'r Eagle School yma, oedd e'n swnio'n enw diddorol iawn. Oedd ein a'r syniad oedd bod chi'n medru, bod chi'n mynd i hedfan fel Ererod ar ôl bod yno. Ond na, llai rhamantus na hynny. Tafarn oedd yr Eagle neu'r Spread Eagle, mae fel tasa'r enw wedi amrywio dros y blynyddoedd. A dyma fel oedd o chydig blynyddoedd yn ôl, adeilad helaeth ac neuadd y helaeth yn y cefn yna. Ac fe fuodd yr ysgol yn gweithredu am y ran helaeth o'r 14th ganrif ar 15, ac yn ddiddorol, fe anfonwyd plant Iolo Morgannwg i'r ysgol. A y dwy ohonyn nhw yn ferched. Ac mae'n debyg bod yr ysgol yma yn anghyffredin iawn, yn ysgol oedd yn derbyn bechgyn a merched felly. Wedyn, falle bod ti'n bryd i rywun chwilio ymhellach i hanes yr Eagle School yma, a'r dylanwad gafodd hi ar bobl o, wel, mae'n debyg oherwydd oedd ein ysgol rai talu, felly nid slodion mewn cymdeithas, ond mae'n debyg bod ti wedi cael dylanwad ar nifer o bobl ddoth yn ddylanwadol eu hunan yn nes ymlaen. Wedyn, ymlaen wedyn i ysgol baratwadol, sef i baratoi ar gyfer addysg bellach ac yn arbennig ar gyfer astudio ar gyfer weinidogaeth, ac yna i sefydliad esgobaethol Llandaf yn y Fenni. A gafodd o'i ordeinio yn ddiacon ym 1855, ac yn offeiriad a dod yn y flwyddyn ganlynol fel oedd yn arferol, ac yn gurad yng Nghastell Nedd o 1855 i 59. A da ni wedi clywed am yr esgob Oliphant, dyn, fel da ni wedi clywed, ddysgodd y Gymraeg ac oedd yn bleidiol i Gymreictod, ond mae'n debyg bod gynno fo i amheuon am John Howell, nid am unrhyw safbwynt cymeriad, dim byd, ond oherwydd oedd o ddim yn ŵr gradd o'r Oliphant yn llawer o esgobion ar y pryd yn bleidiol
i ordeinio gwir gradd yn unig, ond beth bynnag fe gath David Howell drwy'r Bardd fel petai i'w weinidogaeth gyntaf yn Chastell Nedd. Ac yna, yn ystod y cyfnod yna, fe ddaeth yn ysgrifennydd Cymdeithas Cymorth Bugeiliol yr Eglwys, sef y Church Pastoral Aid Society, a glywon ni gan Densil am y gymdeithas honno. Ac roedd hi'n gymdeithas ddylanwadol a gymdeithas efengylaidd gyda phwyslais ar genhadu. Mi oedd hi, ac mae'n dal i fod, yn cynnig grantiau ar gyfer gwaith cenhadol yn arbennig, ac fe ddeilliodd hi yn wreiddiol o Gymdeithas Genhadol yr Eglwys. Fe sy'n gweithio iddi, fel mae'n digwydd yn yr 80au, y CMS, Church Missionary Society, Church Mission Society, erbyn hyn. Ac i symleiddio pethau normodol, mi oedd yr cefnogwyr y CMS oedd yn gymdeithas genhadol dramor gan fwyaf yn sylweddoli fwy a mwy bod na waith i'w wneud gartre. Ac un o'r rhai fu'n allweddol i sefydlu CPAS oedd y dyn a ddarlunir ar y dde yna, sef yr arglwydd Shaftesbury. Ac oedd Shaftesbury yn Dori, ond yn frwd iawn dros gyfiawnder cymdeithasol hefyd ynddo. Mae'n rhyfedd mae'r labeli gwleidyddol mae'n gallu newid i hystyr dros amser, megis label Gweriniaethwyr a'r Democratiaid yn America, fel da ni'n ei wybod yn rhy dda y dyddiau yma. Ond oedd Shaftesbury yn weithgar iawn dros y genhadaeth Gristnogol, ond ynglyn â hynny, yr genhadaeth gymdeithasol hefyd. Ac fe ddaeth i fab o Ashley i gysylltiad â Thomas Richards yn arall o ffeiriaid Llengar ac o blaid y Gymraeg, Chymreictod yng Nghymru ar y pryd. Ac fe ddysgodd Gymraeg i raddau eitha sylweddol. Felly mae cysylltiad Shaftesbury a'i deulu a Chymru yn eitha sylweddol. Ond beth bynnag, mi ddaeth Llawdden yn ysgrifennydd y gymdeithas, ac fe gofir am y ffordd ym mhob cyfarfod blynyddol, ac yna cyfarfod blynyddol ar gyfer Cymru yn benodol, achos oedd y gymdeithas yn cydnabod pwysigrwydd Cymru yn arbennig ar gyfer ei gwaith, lle bydda Llawdden yn
gweddïon eiddgar am dywalliad o'r ysbryd glân ar eu gwaith nhw. Felly dyna arwydd o'i dueddiadau ysbrydol a'i frwdfrydedd dros y math yma o waith, yr cyfuniad o'r cenhadol ysbrydol a'r cenhadol cymdeithasol. Wel, o'n i'n sôn am finna, di bod ar dipyn o grwydr drwy fy mywyd. Wel, mi fuodd Llawdden hefyd. Yn Gwenedigaethu Mhwllheli yn 1861-64. Sant Ioan yng nghanol Caerdydd, ar o'n i nôl at hynna yn nes ymlaen. Wrecsam, Goresffordd, ger y llaw, ac fuodd o'n ganon magedol Llanelwy, ac yna yn archddia Conwrecsam ac ar ddiwedd ei oes yn Deon Tŷ Ddewi. A dyma i feddfaen yn Eglwys Gadeiriol Tŷ Ddewi ar adnod o lyfr Daniel a'r doethion a ddisgleiriant fel disgleirdeb y ffyrfarfen, a rhai a droant lawer i gyfiawnder a fyddant fel y ser byth yn dragywydd, sy'n eitha addas disgrifiad o'i weinidogaeth o wir. Ac fe gododd i blant o gofeb iddo fo, sy'n agos iawn at ei fedd yn Eglwys Gadeiriol Tŷ Ddewi, ac fe ddewni yn ôl at yr ysgrif sydd ar y gofeb yna yn nes ymlaen. Wel, be oedd nodweddion i weinidogaeth o? Wel, dyna eglwys Ioan Sant yng nghanol Caerdydd, fel y mae hi heddiw. Eglwys sy'n gyrchfan, nid yn unig i gynulleidfa ar y Sul, ond ar gyfer cyfarfodydd gweddi a chyfarfodydd eraill, adeg cinio i'r rhai sy'n gweithio yng nghanol ddinas, a mae hi bron yn union yng nghanol y ddinas ei hun. Ac fe fu Llawdden yn reithor yn fanno, ac a gofal felly dros nifer o eglwysi eraill yn yr ardal. Ac fe sgrifennwyd hyn amdano ar adeg oedd o yn gadael i weinidogaeth yno, fel mae'n digwydd, yn y Cardiff Weekly. A gyda llaw, dwi'n ddyledus i waith Roger Brown ar fywyd David Howell, ac dwi ddim wedi llenwi yr cyflwyniad yma a chyfeiriadaeth, felly, ond fyddai'n gwneud hynny pan gyhoeddir y gyfrol nesa o gyflwyniadau Gofal ein Gwynllan. Ond beth bynnag, Roger wedi cael gafael ar yr dyfyniad yma. New life was apparent everywhere, possessed of new energy and power
the church became more effective in administrations, and the results were clearly perceptible without. Fresh charities were awakened, and dormant faculties were quickened into life. Neither were the effects spasmodic, nor were its results temporary. Time would fail us to describe the new agencies which the restless energy of the vicar called into existence. Suffice it to state that in lieu of apathetic and thin congregations, enthusiastic and crowded assemblies meet together to pray and to praise. Ac mae'r un peth yn wir am ei weinidogaeth yn Wrecsam hefyd. Os ydych chi wedi bod i eglwys San Silin yn Wrecsam, gallwch chi feddwl mor anodd fydda llenwi yr seddau yn fanno, ond mi lwyddodd David Howell Llawdden i wneud hynny. Ac oedd o'n eiddgar drwy weinidogaeth ei Gymreigtod. Yr dyn yna ydy Alfred George Edwards, ddath yn esgob Llanelwy yn ifanc yn ei oes, ac yn archesgob cyntaf Cymru pan ddatgysylltwyd yr eglwys. Yn anffodus, doedd A.G. Edwards ddim yn eiddgar dros Gymreigtod ei hun, ac yn wrthwynebydd mawr i ddatgysylltiad, sy'n greit yn eirionic mae fo ddaeth yn archesgob cynta. Ac fe fuon na gryn densiwn rhwng David Howell a yr esgob Edwards. Wel, yn y lle cynta, oherwydd safiad Llawdden dros Gymreigtod, dros gynnal gwasanaethau Cymraeg yn Wrecsam, a dros ei dueddiadau ecwmenaidd cry, ac gawn ni glywed mwy am hynny'n benodol yn nes ymlaen. Ac ac mi ddaeth yr drwg deimlad ma'n rhywbeth personol iawn. Dwi ddim yn deud o ochr David Howell, ond yn sicr o ochr yr esgob. Achos mae llawer o bobl sydd wedi astudio y cyfnod yma yn gofyn, wel, pan na chafodd David Howell i ddyrchafu'n esgob. Wel, gwaith A.G. Edwards oedd hynny. A gyda llaw brawd yr esgob Edwards, Henry Thomas Edwards, oedd yn gwbl gefnogol i'r Gymraeg. Ddoth o'n Deon Bangor, ac yn cymryd safbwynt gwbl wrthwynebol i be fyddai frawd wedi wneud. A mae'n ddiddorol
dychmygu ddylse rwy'n efallai sgwennu drama fer yn ei am ei sgyrsiau ei gilydd, ynde. Ond gweitha'n modd mi nath Henry Thomas Edwards wneud i ffwrdd o'i hun yn 1884. Oedd o'n ddyn oedd yn dioddau o iselder a diffyg hyder. Ond mae'n ddiddorol meddwl am y ddau mor wahanol i'w gilydd. Ond beth bynnag, y gwir oedd, o'n i'n sôn am briodas David Howell a Anne Powell, ond fe genhedlwyd, ac dwi'n credu fe anwyd plentyn iddyn nhw cyn priodi pan oedd David Howell yn 45 oed. Ac mae'n debyg oedd hynny ganlyniad i'r arfer Cymreig o garin gwely, felly, sef bundling, sef bod dau gariad oedd yn ymddangos bod nhw'n mynd i fod gyda'i gilydd am oes yn nes ymlaen yn cael cysgu efo'i gilydd efo rhyw rwystyr rhyngthyn nhw ac yn wedi llawn ddilledu. Ac oedd hynny, wrth gwrs, i rwystro unrhyw beth pellach na hynny ddigwydd. Ond mae'n amlwg doedd o ddim bob amser yn gweithio. Ac oedd nwydda ieuenctid yn goresgyn beth bynnag oedd y rhwystyr rhyngthyn nhw. Ac oedd hynny wedi digwydd i David Howell, a hynny cyn iddo fo arddel unrhyw Gristnogaeth o argyhoeddiad felly, ond fe ddefnyddiodd yr esgob Edwards hynny yn ei erbyn o. A dyna, a cheisio i rwystro rhag ddod yn archddiacon Wrecsam hefyd. Nath o'n llwyddo'n hynny, ond mae'n debyg bod hynny oherwydd bod penodi esgobion yng Ngofal Eglwys Loegr ac yn y pen draw y Goron bod i ddylanwad wedi llwyddo i rwystro unrhyw ddyrchafiad pellach i David Howell. Ac yna, ei ecumeniaeth, dyna y lun, dyna si fy hun o Eglwys San Silin yn Wrecsam ar Lleiad yn digwydd bod mewn sefyllfa gyfagos yn fanna. Ac yn Wrecsam, mi sefydlodd o fel, mewn llefydd eraill, ysgol Sul ar gyfer nid unig plant, ond bob oedran. A mae'n debyg bod na ar un adeg, bod na 1,000 o bobl yn mynychu'r dosbarthiadau ysgol Sul yma, ac yn cynnwys nifer fawr o ymneilltuwyr. Ac fe gadwodd o ei cysylltiad ar ag ymneilltuaeth ac i barch at ymneilltuaeth mi nath o hynny yn amlwg mewn nifer o'i pregethau a'i anerchiadau ac mi oedd yn cael ei barchu am hynny. Gyda llaw un peth o'n i'n ddylwn i wedi ddeud oedd sôn am ei Gymreigtod yr ffordd oedd o wedi cymryd yr enw barddol Llawdden
Ieuan ap Llawdden yn fardd o'r 15fed ganrif oedd yn offeiriad Catholig bryd hynny, wrth gwrs, falle bod hynny yn dangos eangfrydedd David Howell tuag at adrannau eraill o'r eglwys hefyd, ond Llawdden oedd testun ymchwil mam yn cyfieithydd ni heddiw, Meg Ellis, Mary Ellis. Ac da ni'n dyddiau hyn, da ni yn cofio fawr ddim o gyfansoddiadau yr hen Llawdden gan ei ofn, heblaw am un gwpled dwi'n siŵr sy'n gyfarwydd i lawer ohona ni. Nôl brino treiglo pob tref, teg edrych tuag adref. Felly, os John cael ei gofio am hynny, mae o'n, mae wedi gadael I nod. Ond oedd David Howell hefyd yn fardd ac yn emynydd, a sgynnon ni ddim amser bellach I fynd I fanylu ar hynny. Ond oedd o'n un o'r rhai nath ddim ildio I dueddiad y bedwaredd ganrif ar 15 mewn barddoniaeth Gymraeg I fynd ar ôl yr aml eiriau. Felly, da chi fod, yr awdlau 3,000 o linella yma a pethau fel yna. Mi oedd y gwir anian y bardd yno fo. Ac wrth I ni ddod at y terfyn, yr hyn ddath efo I'm sylw I, ac mae rhan o'r geiriau hyn ar I gofadail o yn Eglwys Gadeiriol Tuddewi. Mi ddwedodd o hyn chydig fisoedd cyn I farw ym 1913. Daliad sylw, pe gwyddwn mae hon I fy nghenadwri olaf i'n cydwladwyr ar hyd a lled Cymru, cyn fy ngwisio i'r farn a goleuni tragwyddoldeb eisoes yn torri droswydd. Dyma hi, so mae prif angen yng ngwlad am cenedl anwyl ar hyn o bryd yw adfywiad, ysbrydol drwy dywalliad neu lluol yr ysbryd glân. Adfywiad ysbrydol, nid diwygiad, ond adfywiad. Math o ben llanw ysbrydol yn golifo dros yr holl wlad, yn trwytho pob carfan y gymdeithas a bedydd yr ysbryd glân. Ac wrth gwrs, dyna ddigwyddodd o fewn cwta flwyddyn i'w farwolaeth. Ac yn ôl oll, ac na I wan crybwyll rhain oherwydd bod amser yn fy myradychu. I oblygiadau I fywyd a weinidodaeth ar gyfer heddiw. Dyma'r bont rhwng Clas y Gadeirlan a hen balas yr esgob yn Rhyddewi. A fyswn i'n crynhoi ei gyfraniad gyda'r ddywediad o'r Mabinogi a fo ben byd bont. Hynny yw, oedd o'n bont yn sicr rhwng yr eglwys a chymdeithas yn ei syniadaeth a'i weithredu cenhadol. Oedd o'n bont hefyd rhwng Saesnigrwydd yr eglwys mewn sawl lle gan gynnwys o du esgob Llanelwyr y pryd a Chymreictod y genedl a'i Gymreictod ynta. Ac hefyd yn bont rhwng nid yn unig
gwahanol enwadau, ond gwahanol garfannau yn yr eglwys ar y pryd. Bobl oedd yn chwyrn yn erbyn datgysylltu, bobl oedd fel arall, ac oedd o yn y canol, oedd o, ei safbwynt oedd, fydda datgysylltu ddim yn dod ag unrhyw ddrwg i'r eglwys, ond oedd o'n ymgyrchydd dros hynny ei hun. Ac petai wedi ddyrchafu'n esgob, bydda efo wedi medru pontio i ddaliadau efengylaidd tuag at yr elfen Eingl Gatholig oedd yn cynyddu yn yr eglwys ar y pryd hefyd. Felly, dyna ni. Diolch am wylio, ac allwch chi gysylltu â fi am unrhyw sylwadau neu gwybodaeth bellach. Diolch yn fawr iawn eto. Diolch i Siôn Aled am ei gyfraniad e. Diddorol iawn clywed am y ddau berson dan sylw heddi, ynddo? Ddau nhw'n efengylwyr, ddau nhw'n wladgarwyr, ac diddorol iawn yn cymhariaeth yn iddyn nhw, wladgarwyr hefyd wrth gwrs. Felly, os gan bobl gwestiynau? Neu ddechrau, Hywel, os gwelwch hynna? Ie, gwrs, ie. Na fe. Diolch i ti, Siôn Aled, am y treithiad yna. Dwi wedi ymddiddori yn Llawdden ers blynyddoedd. Am yr un reswm a ti am hwn i, oherwydd yr anerchiad proffwydol rhyfeddol a roddodd e yn 1903 ynddo fe, sydd yn gynhyrfus iawn iawn. Dyna ti, ddyn yn ei oedau amser, yn cofio am ei blentyndod am hwn i, ymhlith Methodistiaid Eglwysig Morgannwg. Pan oedd y ieuad rhwng y ddau fudiad yn fyw. Oherwydd ar un wedd, Methodist oedd ei dad, John Hywel, a fel mae'n digwydd bod, mae gen i gyfrol fan hyn, Colofn y Bardd, gan John Hywel i dad, oedd yn blaenor Methodist, yn ddiwyol iawn iawn, ond yn fardd, a pan i ni sydd yn dod o Forgannwg, Hywel fyna, a finne, di ni ddim yn meddwl am y rhan yna o Fro Morgannwg fel bwrlwm o Gymreigdod ac o ddiwylliant Cymreig, ond mi oedd e, heb unrhyw amheuaeth. A nath Llawdden yn ddyn fwrw i Goelbren gyda'r beirdd, ac oedd e'n hysbys. Ac oedd y beirdd, nid eglwyswyr, just y beirdd oedden nhw, dyna oedd ei ffrindiau. Ond unwaith iddo fe sylweddoli bod rhaid bod yn cael ei alw i weinidogaethu, ath y barddoniaeth naill ochr, a wedyn roi i egni mewn i'w offeriadaeth. Ac wrth gwrs, mae Waldo yn dweud yn dydi, ynof mae Cymru yn un de. Wel, chi'n teimlo yr un peth gyda hwn, oedd e yn Vicar Pwllheli yn Ysgobaeth Bangor, oedd e yng Nghaerdydd, Llandaf, oedd e yn Llanelwy yn Wrexham, ac yna gorffen yn Tyddewi. Oedd e'n ddyn cenedl. A dwi'n cofio y Prifathro Tudur Jones yn dweud hyn. Dwi'n mynd i ffindio unrhyw dystiolaeth i hyn, ond oedd e'n dweud, ynddo fe. Gwilym Hiraethog, ydych chi'n cofio am y pegynnu enbyd milain rhwng eglwyswyr a capelwyr erbyn diwedd y ganrif, oherwydd yn un peth, oherwydd Edwards, ynddo fe, chymod? Ond ac wrth gwrs bydd yna eithafwyr ymhlith yr ymneillwyr heb unrhyw amheuaeth, dau begwn. Lot o bobl yn y canol, ac oedd e yn y canol, ynddo fe. Ond wy'n cofio Tudur yn dweud, sylw Gwilym Hiraethog, petai'r eglwys yng Nghymru yn gall, dylen nhw ddatgysylltu hunain a creu a penodi Llawdden yn archesgob. A hynny gan Gwilym Hiraethog. Pan ag oedd, felly oedd yr ymneilltuwyr hefyd yn gweld, wel, mae yna ryw rai o bobl dda eithriadol ymhlith yr eglwyswyr a gallen ni gweithio yn gilydd. Ond diolch yn fawr i ti, Siôn. Diolch yn fawr iawn. Sy'n cwestiwn arall gan unrhyw un?
os gai just gofyn un bach, codi un pwynt. Beth ych chi'n meddwl o tu ôl I feddwl David Howell wrth wneud y gwahaniaeth rhwng ardduwiad a diwygiad? Mae'n siŵr bod yr ysymau digon diddorol, ond ydy yn awgrymu bod yna rhywbeth oedd ddim eisiau gweld I ddibygio yn yr eglwys? Wel, ie. Wel, sut pan ddarllenis i'r geiriau yna gynta yn yr 80au, be o'n ni'n gymryd o'r peth ydy bod ni yn y Gymraeg yn defnyddio'r gair diwygiad am revival a reformation dydyn. Ie. Dwi ddim yn, wel, jyst fy marn ni ydy hyn, dwi'n yn meddwl bod o'n dweud na do'na ddim angen I ddiwygio yn yr eglwys, ond bod angen mwy ar Gymru ynde. Ac efallai bod hynny'n adlewyrchu'r ffordd ar ôl y madawiad y Methodistiaid Calfinaidd o'r eglwys, o'na gymaint o bwyslais ar bynciau diwynyddol penodol felly, bod rhaid I ni fynd tu hwnt I hynny ac dod ag adfewiad. Ac wrth gwrs yn Saesneg, does na ddim amwystr nag oes. Mae gennych chi reformation sy'n golygu newid pethau, gobeithio, er gwell, ac revival sy'n golygu adfewiad ynde. Felly, dyna nes I gymryd o'r peth, fath bynnag. Diolch yn fawr iawn. Iawn, wyllwn ni dod â pethau I drefn ac I ddiwedd nawr te. Ac wrth wneud, gael ddiolch i'r ddau brif siaradwr heddi, sef Densil a Siôn Aled. Diolch I chi am eich gwaith chi ac am eich cyflwyniadau chi. Dwi'n eisiau diolch hefyd I bobl sy'n gweithio nid tu hwnt i'r llen, ond tu ôl i'r llenni. Y bobl sydd yn edrych sy'n bod popeth yn gweithio yn dechnegol, grefftus wrth gyflwyno'r sesiynau yma. Diolch I Ainsley ac Angharad a pawb yn wir sydd helpu gyda'r ochr dechnegol. O'r gorau, croeso I Bardd nawr, sefyll am ryw hanner awr o rydd gyfnewid syniadau a chwilio cwestiynau pellach os ydych chi am. Ond mae'r sesiwn ffurfiol yn dod I ben nawr, ond ryw hanner awr neu'r agor neu llai hyd yn oed o gwestiynu a holi a chyfnewid syniadau anffurfiol. Diolch yn fawr I chi gyd am eich presenoldeb heddi.